ザ・スタンリー・パラブルウルトラデラックスやらせていただきます。よろしくお願いします。こちらのゲーム最近ようやく日本語に対応いたしまして、もう今かと待っておりました。このゲーム簡単に説明すると、プレイヤーはいろいろ自由に行動することはできるんですけど、天の声、ナレーションがね、あるんですよ。例えば、あなたは左のドアを通りましたとか、そんな感じでナレーションしてくれるんですけど、そのナレーションに従うもよし、逆らうもよしみたいな、そんなゲーム。で、そのプレイヤーの取った行動によって、ストーリーがどんどん変化していく、そんなゲームですね。やってみましょう。This is the story of a man named Stanley. スタンリーという名の男の物語。Stanley worked for a company in a big building where he was employee number 427. 427番として働いていた。Employee number 427's job was simple. He sat at his desk in room 427すごいシンプルだ and ね。 he pushed buttons on a keyboard. Orders came to him through a monitor 片手で押してる。 telling him what buttons to push, how long to push them, and in what order. これしんどいな、この仕事はね。何ヶ月も何年も繰り返していました。毎日。楽しかったんだ。ハッピー？本当に？その仕事で幸せなのか？あなたの人生は本当に幸せだったのか？Something he would never quite forget. He had been at his desk for nearly an hour when he realized that not one single order had arrived on the monitor for him to follow. No one had showed up to give him instructions, call a meeting, or even say誰一人として会社いなくなったんだ。 Never in all his years at the company had this happened. This complete isolation. Something was very clearly wrong. Shocked, frozen solid, Stanley found 指示 himself がな unable きゃ to 動けない move よ。 for the longest time. 俺どうすりゃいいんだ But よ as he came to his と。 wits and regained his senses, he got up from his desk and stepped out of his office. あ、すごい。動けますね。で、今、気づきましたか？彼はこの部屋を出て行きましたって、ナレーションが言うんですよ。すなわち、ここで出ていかないっていう選択肢もできるんですよ。ちょっと出ていかないとやってみていい？一番最初に。ちょっと待って。あと感度がすっごい高い。ちょっと待ってて見てもいいかな？これ待っとくってのもさ、選択として私は一応できると思うんだけど、ちょっと待っててみよう。いきなり。言ったよね、出て行きましたって。ちなみにこれ歩く以外なんかあんのか？特にない感じなのかな？これ待ってても何も起こんないのかな？出て行きましたって言ったからさ、それにいきなり逆らうってのは、できないのかな？やめとくか。一応、この一番最初の指示は従っとくから出るか。All of his co-workers were gone. What could it mean? しまった。 Stanley decided to go to the meeting room. Perhaps he had simply 会議 missed 室 a に向かう memo. ことにしました。伝言を見落としたのだろう。で、ここで会議室に行くこともできるし、行かないこともできるんだな。No matter how hard Stanley looked, スタンリーがどれだけ一生懸命探しても痕跡は見つかりませんでした。要は早く行けよお前ってことだね。早く行けと。これなんでこれだけついてんだろうね。お、消せる。Stanley went around touching every little thing in the office. 早く行けと。 It didn't make a single difference. Nor did it advance the story in any way. 早く行けお前って言われてますね。行きますか？ほんと誰もいないね。もう突然パッと人がいなくなっちゃったみたいな。あ、ここもテレビじゃない、パソコンついてる。消しておこう。念のためね。あ、すごい。しゃがむとかあるね。When Stanley came to a set of two open doors, he entered the door on his left. 左の方に入りましたって言ったね。だから右に行くってのもできるし、左に行くってのもできる。あ、でも戻ることはもうさすがにできないと。1回目だからさすがに、ここは従っとくか。従っときましょうか。左。閉まっちゃった。さあ、行ってみましょうか。
会議室かなここは。 Yet there was not a single こ person こにも here 誰一人 either. としていませんでした。 Feeling a wave of disbelief, Stanley decided to go up to his boss's office, hoping he might find an answer はあ、 there. なるほど。うわあ、ここら辺は英語だね。全くわかんないね。とりあえず上司の部屋行く前にちょっと物色しちゃいましょう。特にこの部屋でも何かできるわけではないのでしょうかね。この部屋で待ち続けてるとみたいな。そういうことないのかな。何の会社なんだろうね。というか、ボタンずっと押し続けてるだけって。一体何の仕事をさせられていたんだ、スタンリ Coming to a ー。 staircase, Stanley walked upstairs to his boss's office. 上に行くと上司の部屋なのか。でも私、上の階と下の階だったら下の階の方が好きなんだよな。地下ってなんかワクワクしません？うわ、しかも見て、赤いよ、下。これちょっと気にならないこれ。ちょっと気になっちゃうな、これ下行っちゃおう。下行っちゃいます。うわ、なんか明らかやばそうだな。まあ行くか。行ってみよう。おう。 But Stanley just couldn't do it. でもスタンリーは He どうしてもできな considered か the った。 possibility of facing his boss, admitting he had left his post あ during あ、 work 確かにね、 hours. 怒られちゃう He か might も be しれない。 fired for that. And in such a competitive economy, why had he taken that risk? All because he believed everyone had vanished? His boss would think he was crazy. And then something occurred to Stanley. Maybe, he thought to himself, maybe I am 自分は crazy. 狂ってしまったのかも All し of れな my い。 coworkers blinking mysteriously out of existence in a あ single あ、幻 moment 覚を見 for てる no reason at って思 all. ったって？ None of it made any logical sense. And as Stanley pondered this, he began to 何 make ですか？ other strange observations. For example, why couldn't he あ、 see his feet 本 when he 当だ。 walked down? 足元見えな Why い。 did doors close automatically behind him wherever 自 he 動で閉ま went? る。 And for that matter, these rooms were starting to look pretty familiar. Were they simply repeating? 繰り返しているのか。 No, Stanley said to himself, this is all too strange. This can't be real. And at last, he came to the conclusion that had been on the tip of his tongue. He just hadn't found the words for it. I'm dreaming! He わあ、夢だと思い This is all a 込み始めた。 dream. Oh, what a relief Stanley felt to have finally found こっ an ち行ったらどうな answer, るんだ an ろう。 explanation. His co-workers weren't actually gone. He wasn't going to lose his コー job. ヒーもう本当に He 人 wasn't がいなく crazy なったかのよう after に all. 落ちてる And he な。 thought to himself, I suppose I'll wake up soon. 目 I'll が have 覚め to go る？ back to my boring real-life job pushing うわ、やべえ。 buttons. ル I ープして may る。 as well enjoy this while I'm still lucid. So, he imagined himself flying and began to gently float above the ground. うわ、空飛んで Then る。 he imagined himself soaring through 嘘でしょ？ space on a magical star field, and it ダメだ。 too ループ appeared. から抜け出せなくなっ It た。 was so much fun, and Stanley marveled that he had still not やべえ、 woken 真っ暗に up. なってきたよ。 How was he remaining so 大丈夫？ lucid? これ。 And then perhaps the strangest question of them all entered Stanley's head. やばい。 One he was amazed he hadn't asked himself sooner. Why is there a voice in my head dictating everything that I'm あ、確か doing に。 and thinking? ナレーションの声はなんで聞こ Now えて the るんだっ voice was ていう。 describing itself being considered by Stanley, who found it particularly strange. I'm dreaming about a voice describing me, thinking about how やべえ、 it's 止まんねえ。 describing ナレーションが止まん my ね thoughts, he thought. And while he thought it all very odd and wondered if this え。 voice すべて spoke の人 to に向け all て people 語り in their かけているの dreams, だろうかと。 the truth was that, of course, this was not a dream. How could it be? Was Stanley simply deceiving himself, believing that if he's asleep, he doesn't have to take responsibility for himself? Stanley is as awake right now やべえ、わ as けわ he's かんね ever え。 been in his life. 夢だと思い込んでたけ Now, ど、 hearing the voice speak these words was quite a shock to Stanley. これ夢じゃない。 After all, え、 he knew え、ど for っち？ certain beyond a doubt 確信した疑 that い this の、 was in fact これ a はつまり dream. 夢だ。 Did the voice not see him float and make the magical stars just a moment ago? How else would the voice explain all that? This voice was a part of himself too. Surely, if he could ヒートア just... ップしてまいりました。 He ナレー would ション prove が。 it. He would prove that he was in control, that this was a dream. So he closed his eyes gently, and he invited あ himself to wake 目が up. 閉じちゃった。 He felt the cool weight of the blanket on his skin, the press of the た mattress だ on なんか his 若 back, 干見える。目つぶってる the けど。 fresh air of a world outside this one. え Let me wake up, he thought to himself. この若干の隙間は何？こ I wish it の to 若 be 干の over. 隙間。 Let me go back to my job. Let me continue pushing the buttons.
Please. 夢落ち It's all I 夢落ちエンドってことこれ。I want my apartment and my wife and my job. All I want is my life exactly the way it's always been. My life is normal. 私の人生は普通。私は普通。すべてうまくいく。Everything will be fine. I am okay. やべえ。ただ階段を下に下っただけなのにおかしくなっちゃった。スタンリー。おかしくなっちゃった。あれ Stanley began screaming. Please, someone wake me up. My name is Stanley. I have a boss. I have an office. I am real. Please, just someone tell me I am real. I must be real. I must be. Can anyone hear my voice? Who am I? Who am I? マジで言ってんのこれ発狂エンド And everything went black. あただ階段を降りただけなの This に is the story of a woman named Mariella. どういうこと Mariella woke up on a day like any other. She arose, got dressed, gathered her belongings, and walked to her place of work. But on this particular day, her walk was interrupted by the body of a man who had stumbled through town talking and screaming to himself, and then collapsed dead on the sidewalk. And although she would soon turn to go call for an ambulance, for just a few brief moments, she considered the strange man. He was obviously crazy. This much she knew.Everyone knows what crazy people look like. And in that moment, she thought to herself how lucky she was to be normal. I am sane. I am in control of my mind. I know what is real and what isn't. It was comforting to think this, and in a certain way, seeing this man made her feel better. Then she remembered the meeting she had scheduled for that day.The very important people whose impressions of her would affect her career and by extension, the rest of her life. She had no time for this, so it was only a moment that she stood there, staring at her body. And then she turned and ran. 見捨てられた。たった私階段降りただけだったじゃん。嘘でしょ。All of his co-workers were gone. じゃあとっととさっきのとこまで行こうか。階段上に行こうね。ちょっと階段下に行ったら気が狂っちゃうエンドになっちゃうっぽいね。とりあえずじゃあここは上司の部屋行ってみようか。行ってみよう上司の部屋。うわすごい。何？エクスクリティブビッチルームバスルームわかんない。英語わからん。上司いないね。上司のオフィス。うわ、すげえ。広すぎんか。人が全くいないね。Unraveled, Stanley wondered in disbelief who orchestrated this. What dark secret was being held from him? めっちゃお高そうな酒がある。Was that the keypad behind the boss's desk guarded the terrible truth that his boss had been keeping from him, and so the boss had assigned it an 秘密の番号を割り当てていました。 pin number 2845. なんで知ってんの？ Stanley couldn't possibly have known this. そうだよね、知らないもんね。でも知らないから、今ナレーションは2845つったけど。Stanley just sat around twiddling his thumbs. Trying to input anything on the device was useless, since he could never possibly know the combination was 2845. 早く打てって。2845だよって。でも、ナレーションが1体いるけど、うるせえこいつ。スタンリーは知らないわけだしな。これ素直に打っていいのかな。Forgot, but it turns out that the panel's emergency override kicked in, and the door just opened all by itself. And Stanley got the hell along with the story. Well, whoop-de-doo. どういうこと？こっちが開いたのか。なんだ？うわ、怖い。
怖いね。エレベーターかい。うわ、これ上押せなかったのかな。下しか押せないのか。下しか押せないっぽいね。これどこに連れてかれるんだろう。Descending deeper into the building, Stanley realized he felt a bit peculiar. It was a stirring of emotion in his chest, as though he felt more free to think for himself, to question the nature of his job. Why did he feel this now, when for years it had never occurred to him? This question would not go unanswered for long. なんか、一気に風貌が変わりすぎじゃない？あんなオフィスだったのになんか急に廃工場的な。Stanley walked straight ahead through the large door that read Mind Control Facility. マインドコントロール施設？でもエスケープもあるよ。どうしよう。マインドコントロールされに行く？エスケープする？エスケープじゃない？エスケープしよう。エスケープ。脱出。逃げよう。非常の死を遂げる？非常の死ですか？また戻れるぞって言ってるね。いやもう。私は前に進むよ。交代のネジを外してるんでね。このまま行ったら死ぬぞと。あ、何？うわぁ。真っ赤だ。行きます。どうなのこれ。どうなったんだ？わ。え？何？As the machine whirred into motion and Stanley was inched closer and closer to his demise, he reflected that his life had been of no consequence whatsoever. ベンチプレスじゃん。Stanley can't see the bigger picture. He doesn't know プレスされるのこれ。Trapped forever in his narrow vision. なんで会社にこんなものが。Perhaps his death was of no great loss, like plucking the eyeballs from a blind man. And so he resigned and willingly accepted this violent end. ちょっと待てよ。死んじゃうってこのままだと。Farewell, Stanley. 本当に死ぬの？潰されて終わり？あ、止まった。Farewell, Stanley, cried the narrator, as Stanley was led helplessly into the enormous metal jaws. ナレーション変わったんだけど。In a single visceral instant, Stanley was obliterated as the machine crushed every bone in his body, killing him instantly. そういうストーリーなの？なんだけど？ナレーション変わった。女性の方に変わったよ。なんだ？終わり？ And yet it would be just a few minutes before Stanley would restart the game back in his office as alive as ever. 全くわからん。 What ザ・スタン exactly リ did ー・パラ the ブル。 narrator think he was going to ナレーターは accomplish? 彼が一体何を成し遂げ、なんか博物館みたいなとこ来たわ。 When 何これ？ every path you can walk has been created for you long in advance, death becomes meaningless, 何こ making れ？ life the same. 設定資料みたいなことこれ。 Do you see that Stanley was already dead from the moment he あ、 hit す start? げえ。オフィスレイアウトあって。廊下。あここ通ってきて、この最初の二つの分かれ道か、ここ。二つのドアだ。右か左かっていう。すごい。001とかいるんだね、やっぱ。ボタンの音。あ、すごい。何これ。なんかとんでもないとこに来ちゃったな。博物館だ。こんなん見しちゃって大丈夫なのこれ。設定とか、ダダ漏れだ。お、エグジット。ここらしいね。何笑ってんねん。 These two, how they wish to destroy one another, how they wish to control one another, how they both wish to be free. オンオフって、あれか、ゲームを落とすってこと？落としてもう一回最初からってことかな。多分そういうことだよね。落としちゃう？ Can you see?
Can you see how much they need one another? はい。No, perhaps not. Sometimes these things cannot be seen. え、戻ってきた。Listen to me. You can still save these two. You can stop the program before they both fail. Push escape and press quit. There's no other way to beat this game. As long as you move forward, you'll be walking someone else's path. あ、なるほど。終了することもお前はできるぞと。プレイヤー自身に言ってきてんだ、これ。そうすればこの今のスタンリーは助けられるぞと。まあそれやったって私メリットないしな。悪いけど。悪いけど。ああ、死んでもうた。このスタンリーも失敗と。残念ながら。あれどうすればよかった？マインドコントロール行った方がよかったか？またこっからか。とりあえず上司の部屋まで戻りましょう。